dilai long puthot ki ong dung rakio hormate drugs ki ne thulong nasolong inut ka chingnang prose pinya da pompai kebra achite mapor malok dilai naga checking gate along pen pulis atum kiri ka guru kon bo mahut ki ong dung drugs ne polok nasolong pateti kon lake dilai C20 battalion CRPF and UC Chetty Ravi Gill AW in charge la horizon PP ASI Jiten Gogoi SI Sarat Dakti lapene C20 battalion CRPF kem lapente PP staff alang litum pensi celangsi irika kuru kasai lengbo lapente bang soyun kacing nang cek agari lake registration number AS02CC 2548 along C Homi kora pho sabono homlong pensi 303.80 grams heroin lepanong lupasi litum perang ke hen pen pali lapente inut kacing nang cek abang phomen lupuson hello Fayas Udin akaningkan Chris Nerkep lapente alang lisar puramil ke Abdul Matin alang litumarong ke Haldiati Police Station Doboka District Hojai nonomor ke bangso kacing nang cek abang puapan lapente rakio hormon pokajan SDPO alang lihin pensi cepari dengpot Ruang gorapen berita bang dapon Lawrence Lekti News 24 Karbiang